Hello friends, welcome to my YouTube channel. Iten tuna hin sei diu chu le repetube.com pa hu iti sum sem diu ham na, iti bol diu ham, iti hon diu ham, chu kahin sei ding. Hichun abul a kona jona gei nahin vetpeh uva, channel a thah nahin lungset in like, share, subscribe nahin bolpeh diuvin kahin tem uve. Ok, kipat masang kamin chu le Bunga hin kakipan, ka video ho abul a kona jona gei nahin vetpeh uva kipa thu kahin sei na. Channel a thah nahin lungset in like, share, subscribe nahin bolpeh diuvin kahin tem uve. Direct pan tin screen a hi kahin pe ding live a. Hoiya iche diu ham tile, amasapen a hi Google le hoilai hile inei penpen uva chu lut diu hina. Example a, Repetube ti hi meh diu, imeh chai ten cha hi hung doh in, amasa video kana sem tan na. Cha hung doh achung pen a pa hi meh diu hina. Imeh chai ten tia interface hung um ding hin. Cha interface hung umna hi ipi meh diu ham tile Get Start Now a hi meh diu hina. Athah nahi a le cha hi nahet ding chu, athah nahi a le namin nape ding, email le password nape ding na. Email chu namin chu nadei dei naga pe thei na. Tena email chu nape ding na. Tena password ang chu. Ama cha ga dei lhen chu. Nabol a hile na email thil ham khat a naman, thil poimo ham khat a naman email chu mang hih in lang extra kisem in na. Extra kisem in lang cha hin add in na. Neh chai ten register nameh chai ten le chun iti hung doh ding ham tile, register nameh chai chai le chun video play na hung um ding na. Video chu na play ding, advertise in 35 second, ahilou le 20 second, 15 second video hung doh ding hin. Example a chu chu nameh ding, example a chu video hi le chu tabang a hi meh ding na, vet ding. Ivet chai teng le chun iti ham tile chung langa hi sum hung kisem na, video ijat navet nam, teng sum ijat um am na, hung um ding. Chung pen a hi sum um in video khat navet na chu ijat hung um tham. Ten a second a noi jep ma hi le video ijat navet nam na, ti chu hung um ding. Ten cha hi limit um ji in na. Example a 24 hours sunga hi limit khat a um in, chijat chu navet chai teng le chu 24 hours jou teng bou nabol kit thei ta na. Cha chu limit um ahin. Limit khat a hi atam pen a hi 1200, 300 bou nabol man ding na. A video khat hin payment, video khat hin payment hoitah pen, khat hin lhomcha pen na tabang chu um jin hi jeh a chun. Kon khat a hi 15, 16 nong pha in tin, kon khat a hi 1000, 20, 90, 100 ti ho pha jong um ding na. Che video pu pu hin, video amahon iti hin pe uvam, iti sum hin pam chu chung thu a chu hina. Ahivang navet na hile chun namu ding hin sum chu. Tin le, cha ahung limit chungchang a hi ga kisei le, ahung limit chu video ni khat na dinga chijat hi vet thei hina ti a limit um ahin. Ahivang ijat pen vang chu ham kisei thei lou lai hina. 30 video, 40 video ho a limit thei ahin. Jeh a chun limit chan chu navet thei na, kho pon navet na limit na hile 24 hours jou teng le navet kit thei na chu chu ahin. Abai abai in ha pon, ahivang cha hi ga sei nom chu, bol in nadei dei bol in na, email jong chu extra pe in na, kei dei hile email chu extra pe in lang, video tia online earning hi bol in kho poi na. Ahivang sum nahin naga ahung lhin a, naga kila got teng le ahi thei a le, na bank account ni nanei a hile khat chu permanent a naman pa ham chu mang hih in na. Temporarily a khat veve le sum nahin thot na khat veve le tia naga koi pa chu normal a, normal hilou a extra himhim a naga nei a hile chu chu mang jo in na. Ajeh chu tu gei a hi kichi hi lai fake ham, fake lou ham na. Ahivang ti ho hi kiven a chu pha hin, akiven ding dan chu kahin sei na. Nangho nadei tah a nakibol thei chu chu hin kakipah in abul a kona ajona gei nahin vetpeh jong kipa thu kahin sei. Kipah.